Syukran, Syekh. Baik, berikutnya Akhi Agus Fikri. Bismillah. Bagus. باب المخارج الحروف مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر فآلف الجوف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي حروف مد للهواء حروف مد للهواء تنتهي نعم. ثم لأقصى الحلق همز هاء ثم لوسطه فعين حاء أدناه غين خاؤها والقاف أقصى اللسان فوق ثم الكاف أسفال والوسط فجيم شين يا والضاد من حفاته إذ والضاد من حافته إذ وليا للراس من أيسر أو يمناها واللام أدناها لمنتهاها والنون من طرفه تحت جعلوا والراء يدانيه لظهر أدخلوا والطاء والدال والتاء منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا سفلى والظاء من فوق الثنايا السفلى منه ومن فوق الثنايا السفلى والظاء والذال والثال العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة للشفتين واو باء ميم وغنة مخرجها شفتين الواو باء ميم وغنة مخرجها الخيشوم. نعم شيخ. خاشع. ما شاء الله. أحسنت ما شاء الله. أحسنت يا أخي. شكرا لك. Terima kasih Akhi Agus. Berikutnya Ukhti Diah Ayu. Ukhti Diah Ayu Kusuma. Silakan. Babu makharijil hurufi. Makharijul hurufi 17 على الذي يختاره من يختبر فألف الجوف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي ثم لأقصى الحاء همز هاء ثم لوسطه فعين حاء أدناه غين خاؤها والقاف أقصى اللسان فوق ثم الكاف أسفل والوسط فجيم شين يا والضاد من حافته إذ وليا للراس من أيسر أو يمناها واللام أدناها لمنتهاها والنون من طرفه تحت جعلوا والراء يدانيه لظهر والراء يدانيه لظهر أدخلوا. نعم. والراء يدانيه لظهر أدخلوا والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى والضاء من فوق الثنايا السفلى والطاء والدال لا منه ومن فوق الثنايا السفلى منه ومن فوق الثنايا السفلى والضاء والذال والثال العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة للشفتين الواو باء ميم وغنة مخرجها الخيشوم. ما شاء الله. أحسنتي. شكرا لك. Baik, berikutnya Akhi Deva. Silakan, ya. Babul makharijil huruf. Babul makharijil huruf. لا ليس باب المخارج إنما باب مخارج. باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر فألف الجوف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي ثم لأقصى الحلق همز هاء ثم لوسطه فعين حاء
Adnahu ghainun kha'uha wal qafu. Aqsal lisani fawqu thummal kafu. Asfalu wal wastu fajimus shinu ya. Waddadu min hafatihi idh waliya. Law rasa min aisaru aw yumnaha. Wallamu adnaha limuntahaha. Wan nunu min طرفه تحت من جعل طرفه تحت جعل والراء يدانيه لظهر أدخل والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى. هنا ملاحظة يا أخي ديفا، أنا أريدك أن تقول والطاء، لا تقول والطاء، لا والطاء. والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى. والظاء والذال وثال العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة. فالفا مع طرف الثنايا المشرفة. للشفتين الواو باء ميم وغنة مخرجها الخيشوم. ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت يا أخي. هذا الأخ الكريم يحفظ الجزرية بحب، ولذلك هو ينغمها ويتناغم معها ويجعلها كالموسيقى ويحبها. ما شاء الله، جزاك الله خيرا يا ديفا. ليت الجميع يفعلون ذلك. ما شاء الله. Bagus ya, Deva. Terima kasih. Berikutnya, Ukhti Farisa. Naam Ustaz. Babu makharijil hurufi sab'ata asyar 'ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabar. Fa aliful jawfi wa ukhtaha wa hi hurufu maddin lil hawa'i tantahi. Thumma li aqsal halqi hamzun ha'u. Thumma li waslihi fa'ainun ha'u. Adnahu ghainun kha'uha. Aqsal lisani fawqu. Thumma al-kafu. أعيدي هذا البيت. Coba diulang lagi. Adnahu ghainun kha'uha. والقاف. Adnahu ghainun kha'uha. Wa aqsal lisani fawqu. Thumma al-kafu. Asfalu wal wasqu fajimus shinu ya. Idwaliya. هل الصوت عندها يتقطع أم عندي فقط؟ Ya, suaranya terputus-putus dari sana nampaknya ya. Dari Ukhti Farisa coba. Naam, as-saut yataqatta. Oh, naam Ustaz. أعيدي يا أختي هذا Sinyalnya. Coba diulang. Asfalu wal wasqu fajimus shinu ya. Waddadu min hafatihi idwaliya. Labrasa min aisara aw yumnaha. Wallamu adnaha limuntahaha. Wan nunu min tarafihi tahtu ja'alu. Warra yudanihi li dhahrin adkhalu. Watta'u waddalu wata minhu wa min uliyat tanaya wasru mustakin. Minhu wa min fawqi tanaya sufla. Wadda'u waddalu watalil ulya. Min tarafayhima wa min wadni syafah. Falfa ma'a adrafi tanaya. فالفاء مع طرافي. نعم. فالفا مع أضراف مع الثنايا طرافي. فالفا مع أضراف الثنايا المشرفة. نعم. للشفتين الواو باء ميم وغنة مخرجها الخيشم. نعم، أحسنت يا أختي، بارك الله فيك. Ya, bagus. Alhamdulillah Ukhti. Berikutnya, Akhi Mawaridul Fuqaha.
نعم أستاذ. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. فآلف الجوف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي. ثم لأقصى اللسان همز هاء. ثم لأقصى الحلق. ثم لأقصى الحلق همز هاء. ثم لوسطه فعين حاء. نعم. أدناه غين خاؤها والقاف. أقصى اللسان فوق ثم الكاف. أسفل والوسط فجيم الشين يا. والضاد من حافته إذ ولي. الأطراس من أيسار أو يمناها. واللام أدناها لمنتهاها. والنون من طرفه تحت جعل. والراء يدانيه لظهر أدخل. والطاء والتاء والدال منه ومن. والطاء لا والطاء والدال وتاء. والطاء والدال وتاء منه ومن. عليا الثنايا والصفير مستكن. منه ومن فوق الثنايا السفلى. والضاء والذال وثال العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة. فالفاء مع طراف الثنايا المشرفة. للشفتين الواو باء ميم وغنة مخرجها الخيشوم. نعم أحسنت ما شاء الله. شكرا يا أخي. Terima kasih Akhi Mawarijul Fuqaha. Masih ada yang lain yang akan mencoba membacakan bait-bait bab makharijul huruf? Masih ada? Tidak ada? لا يريد أحد التسميع. Masih ada tidak? طيب الآن ذاكر الجميع ما سبق؟ Maka masih ingat yang lain semuanya tentang apa yang sudah dipelajari waktu kemarin? ممكن نسأل فيما سبق. Insyaallah. Nanti akan ada pertanyaan dari Syekh. Masih ingat ya pelajaran yang kemarin? Ada? Jawab. Insyaallah. طيب ما شاء الله. الآن نريد أن نسأل من يعرف يرفع يده. raise hand. Baik, Syekh akan memberikan pertanyaan. Jika ada yang tahu, boleh nanti dipasang raise hand-nya ya. Acungkan tangan. ما هي أحرف الصفير؟ والصفير مستكن. ما هي أحرف الصفير؟ Pertanyaannya adalah apa saja huruf-huruf shafir itu? Mungkin yakhtaruhu. طيب أجب يا عبد الله. Abdullah silakan. صفير سين زاي ثم صاد. أحسنت ما شاء الله. شكرا لك. ما مخرجها؟ من يعرف مخرجها؟ Siapa yang tahu makhraj as-shafir di mana? مخرج حروف الصفير الصاد والزاي والسين. ما مخرجها؟ Mungkin anta akhtar ya Syekh. طيب الأخ داية أيوه. Ya Ayu, silakan. Dia Ayu, makhraj as-shafir di mana? Keluar dari ujung lidah bertemu dengan gigi seri bawah. Min tarfil lisan. Bertemu dengan gigi seri bawah. As-sanaya sufla. Belakang gigi seri bawah, Ustaz. Tarful lisan ma'as sanaya sufla. طرف اللسان مع الثنايا السفلى بمعنى أن الصوت يخرج من فوقها ومن بين الأسنان العليا والسفلى. طرف اللسان يكون مستقرا عند الثنايا السفلى والصوت يخرج من فوقه
ومن بين الأسنان العليا والسفلى. واضح؟ Ya, jadi أز ويكون اللسان واقفا وراء الثنايا السفلى. Ya. Jadi ujung gigi di antara dua gigi seri bagian atas dan bawah. Jadi betul tadi ya. Jadi ujung lidahnya di belakang gigi seri bagian bawah, tapi posisinya berada di antara dua gigi seri atas dan bawah, hanya rada ke bawah sedikit. Nah, طيب الآن سؤال آخر. أنزلوا أيديكم. ما هي الحروف النطعية؟ apa saja huruf-huruf an-nit'iyah? Silakan. حروف النطعية. نطعية. Silakan. هل هؤلاء الإخوة يعرفون الذين يرفعون أيديهم؟ Apakah Ada, hanya ini saja yang mengacungkan tangan? Yang lain ada? Ana ingin coba jawab, Ustaz. لا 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 تقل. لم أقل لك. Sudah tadi ya. Yang lain. الحروف النطعية. من يعرف؟ 2 فقط. Hanya 2 orang yang tahu huruf-huruf nat'iyah. Mungkin yang lain. نطعية. نطعية. من يعرف؟ أين الأخوات؟ Di antara أخي موارج الفقهاء. Silakan, akhi mawarijul fuqaha. huruf nat'iyah at-ta'u wad-dalu wa ta. ما شاء الله. نعم، أحسنت أحسنت ما شاء الله. أحسنت، شكرا لك. لماذا سميت نطعية؟ لماذا سميت بهذا الاسم؟ أحد يعرف أم لا؟ Kenapa alasannya huruf-huruf tersebut disebut dengan huruf nat'iyah? Silakan. Ada yang akan memberikan jawaban? Boleh acungkan tangan. أخي أجي أكبر، قل تفضل. Silakan. لأن حروف خرج من سقف الحنق. الحنك، نعم أحسنت، لأنها تخرج من نطع الحنك، يعني سقف الحنك المقدم. واضح؟ أحسنت يا أخي، أحسنت يا أجي، جزاك الله خيرا، شكرا لك. ترجم يا أستاذ صلاح. Nah, ترجم تفضل. karena disebut dengan nat'iyah karena keluar dari atap langit-langit mulut kita, ya. Itu disebut dengan nat'iyah. Hurufnya ko, dal, dan ta. Nah. الآن ما هي الحروف اللثوية؟ Sekarang apa saja huruf-huruf al-lathawiyah? لا أحد يعرف؟ Tidak ada yang tahu. طيب عبد الله، هل أحد آخر؟ Ma'innah Zahra. جيد. قولي يا أختي مطمئنة، قولي تفضلي. Win coba Ustaz. Huruf Ya. dha, za, ta. ظاء، ذال، ذال، Za, ثاء. za, ta. نعم أحسنتي أحسنتي. من أين تخرج؟ Keluar dari mana? Dari gigi seri atas. Min sanayal mulia. Terus? Yang bertemu dengan gigi seri atas yang bertemu dengan ujung lidah. Ujung lidah yang bertemu dengan gigi seri atas. Tarful lisan ma'as sanayal mulia. طرف الثنايا، اللسان مع أطراف الثنايا العليا، من طرفيهما، يعني من طرف اللسان مع أطراف الثنايا العليا. شكرا يا أختي، شكرا، أحسنتي أحسنتي. نعم. لماذا سميت لثوية؟ نعم تفضل يا أستاذ.
Jadi kenapa disebut dengan lasawiyah? Karena dia bertemu makhrajnya itu antara dua ujung lidah kita dengan ujung dua gigi seri bagian atas. Nah, لماذا سميت لثوية؟ nah sekarang نسبة إلى pertanyaannya, ماذا؟ kenapa disebut dengan lasawiyah? Kenapa disebut dengan lasawiyah? من يعرف؟ أخت مطمئنة تعرف؟ أختي مطمئنة؟ للعليا من طرفيهما. نعم. لماذا سميت لثوية؟ نسبة إلى ماذا؟ لثوية. Kenapa disebut lasawiyah? Nisbatnya kemana? Karena bertemu dengan ini Ustaz, dengan gusi. Ya. Lianna tarfal lisan yaltasiku bil lasah. لا، أنا سألت هذا السؤال حتى أعرف هل انتبهتم لها أم لا. لا، هي سميت لثوية نسبة إلى اللثة، لكن اللسان لا يلتصق باللثة. اللسان طرفه يلتصق بالثنايا العليا، وهي سميت لثوية نسبة إلى اللثة، لكن لا تخرج من اللثة. هي أطلق العرب عليها ذلك، لكن هي لا تخرج من اللثة، تخرج من طرف اللسان مع أطراف الثنايا. أما اللثة فهي اللحم الذي تنبت منه الأسنان ولا تخرج منه هذه الحروف. نعم. Lasawiyah itu nisbat kepada lasah ya. Al-lasah artinya gusi, daging yang tumbuh di sekitar gigi. Tetapi disebut lasawiyah bukan berarti huruf tersebut memang keluar dari gigi, bukan ya. Tetapi memang keluar dari gigi serinya. Gigi seri. Jadi ujung lidah kita dengan gigi seri bagian atas, bukan dari gusinya. Walaupun namanya disebut dengan lasawiyah, nisbat kepada lasah. Nah. شكرا يا أختي، أنت شجاعة، بارك الله فيك. Ukti, نعم. anti pemberani, bagus ya. شكرا لك. الآن كم مخرج في اللسان؟ اللسان مخرج عام كبير، كم مخرج فيه؟ في اللسان فقط. Pertanyaan berikutnya adalah, ada berapakah makhraj yang keluar dari lisan, dari lidah? Silakan. من يعرف؟ Dari lidah. Berapa makhraj? لابد أن نعاقب بعد ذلك. Ukhti Rita يمكن يا شيخ. طيب ريتا كم مخرج؟ 18 Syekh. 18. 18 مخرجا؟ Betul jawabannya itu Ukhti Rita? Iya. Yang salah betul. لا هذا كثير جدا. Banyak sekali katanya. Kelebihan. Mahrotnya hurufnya. Makhrajnya. Oh, mahrot. Afwan. مخرج. Mahrot. Berapa? 10 mahrot ya. من يعرف؟ Siapa yang tahu? شكرا يا أختي. الأخت إرما. مشين إرما أو أخ. بسم الله 10 Ustaz. 10. نعم أحسنتي، بارك الله فيك، أحسنتي. هي 10 مخارج. واضح؟ هي 10 مخارج. واضح هذا؟ Jelas ya? طيب يعني نريد الإخوة المرة القادمة أن يذاكروا أكثر، لأنني يمكن أن أثقل في الأسئلة أكثر. هذه أسئلة بسيطة. Ke depan nanti diharapkan nanti yang menjawabnya lebih banyak lagi ya. Karena pesertanya juga banyak, sedangkan materinya sangat sederhana sekali. Nah. أنا سعيد جدا بإجابات اليوم، ما شاء الله أحسنتم الإخوة مهتمون ما شاء الله ويذاكرون.
لكن نريد أكثر، نريد اهتمام أكثر حتى نخرج بأعظم فائدة من هذه الدورة إن شاء الله. أنا أشرح لكم غاية الإفادة إن شاء الله، وأنتم وأترك نفسي لكم تسألون كما تحبون. فأنا أريد إذا أردت أن أسأل كما أحب أيضا. واضح؟ Ya. Jadi harapannya beliau menginginkan antum nanti lebih aktif ya, lebih aktif. Nanti jika nanti tidak paham boleh nanti ditanyakan. Kemudian diingat setiap pelajaran yang sudah kita pelajari, sehingga ketika ada pertanyaan seperti itu dari Syekh, nanti kita bisa lebih siap lagi untuk memberikan jawaban. Harapannya lebih banyak lagi selain daripada yang sudah-sudah ya, nanti yang lain bisa menjawab juga. نعم شيخ. طيب الآن نريد أن نذكر فائدة متعلقة بالغنة. آخر مخرج من مخارج الحروف هو الغنة. نريد أن نذكر فائدة متعلقة بالغنة، وأن هذه الغنة مراتب في القوة. مراتب في قوتها. أقوى ما تكون الغنة في النون والميم المشددتين. هذه المرتبة الأولى، أقوى مرتبة. الجنة، ثم، وهكذا. المرتبة الثانية المدغم، من يعمل، وهكذا. المرتبة الثالثة المخفى في الإخفاء، الغنة في الإخفاء. من كان، من صد، من سبيل. المرتبة التي بعدها النون والميم المظهرتين، من آمن، لهم فيها، لهم فيها. المرتبة الخامسة المتحرك من النون والميم، ونحن نعلم أن الغنة لا تكون إلا في النون والميم فقط. واضح؟ واضح. إذن فللغنة 5 مراتب: المشدد والمدغم. المشدد أمكن ما تكون الغنة في المشدد، والتمكين بمعنى قوة الغنة وليس بمعنى مقدار الغنة. مقدار الغنة حركتين في المدغم والمخفى والمشدد. واضح؟ وبمقدار حركة، بمقدار الحركة في المتحرك وفي الساكن. واضح؟ في الحرف يعني. لكن نحن نتكلم عن قوة الغنة. أقوى ما تكون الغنة في المشدد، الذي بعده المدغم، الذي بعده المخفى، الذي بعده المظهر، الذي بعده المتحرك. نعم. Nah, berikutnya saya ingin menjelaskan tentang faidah gunnah ya. Faidah gunnah kemarin kita bahas ya, itu adalah dibahas bait terakhir ya tentang gunnah itu, terutama tentang tingkatan-tingkatan gunnah, maratib fil gunnah, tingkatan-tingkatan dalam gunnah. Yang pertama adalah aqwa martabah. Jadi tingkatan paling kuat dalam gunnah itu adalah nun dan mim musyaddadatain. Yang keduanya di tasydid. Misalnya contohnya summa gitu ya. Maka ketika ada mim dan nun yang bertasydid itu tingkatan gunnahnya sangat tinggi. Yang kedua adalah al-mudghamah. Ketika terjadi idgham bi gunnah. Misalnya may ya'mal, nun mati menghadapi ya. Itu tingkatan yang kedua. Kemudian yang ketiga adalah di dalam al-ikhfa. Di dalam bacaan ikhfa, misalnya nun mati menghadapi kaf, kana, atau misalnya min sabil, nun mati menghadapi sin. Tingkatan yang keempat adalah nun dan mim yang muzhar, yang muzharah, yang izhar ya, yang izhar, yang dibaca jelas. Man amana lahum fiha, walaupun dibaca izhar tapi sebetulnya nun dan mim yang sukun itu mengandung gunnah. Hanya tingkatan kegunnahannya
itu berada pada martabat yang keempat. Martabat yang kelima adalah nun dan mim yang mutaharrikah, yang berharkat. Ketika ada nun dan mim yang berharkat, nanti sebetulnya terkandung gunnah di dalamnya. Berapa lama gunnah, terutama yang nun bertasdid, yang mudghamah, yang ikhfa, itu adalah harokatan, 2 harokat. Nah. نعم. الآن سندخل في باب صفات الحروف. الصفة يا أستاذ صلاح، الصفة في العموم هي ما يقوم بالشيء من المعاني الحسية والمعنوية. ما يوجد في الشيء من المعاني الحسية والمعنوية، مثل العلم. أقول فلان عنده علم، فلان عالم، وفلان جاهل، فلان أبيض وفلان أسمر، وفلان أصفر، وفلان أحمر. مثل الطول، فلان طويل وفلان قصير، فلان ممتلئ وفلان نحيف، وفلان معتدل، وهكذا. هذه كلها يا أستاذ صلاح تسمى صفات، صفة للشيء، صفة للإنسان. أقول هذا الباب قوي، هذا الباب ضعيف. هذه صفات للأشياء. عندنا في التجويد الصفة هي كيفية عارضة للحرف عند حصوله في المخرج من جهر وهمس ونحوها. كيفية عارضة للحرف عند حصوله في المخرج مثل الجهر والهمس وغيرها. نعم تفضل. Kemudian kita akan menjelaskan tentang bab sifatil huruf. Sebelumnya mohon maaf, ini matannya tidak bisa ditampilkan di layar ya. Jadi antum bisa nanti lihat matannya di buku pegangan masing-masing. Bab sifatil huruf. Apa yang disebut dengan sifat? Sifat itu adalah sesuatu yang menempel pada sesuatu ya. Sesuatu yang menempel kepada benda, sesuatu yang menempel kepada manusia. Misalnya kita menyebutkan fulan jahil. Si fulan itu bodoh, yang bodoh. Fulan ahmar. Fulan tawil. Si fulan yang merah, yang tinggi, yang qasir, yang nahib, yang mu'tadil. Itu sifat yang nempel kepada sesuatu, sifat yang nempel kepada manusia misalnya. Jadi sifat itu sesuatu yang nempel kepada zat. Adapun yang dimaksud dengan sifat pada ilmu tajwid adalah tata cara mengucapkan sebuah huruf yang kemudian bisa kita iringi dengan tambahan yang keluar dalam pengucapan huruf tersebut. Misalnya yang disebut dengan al-jahru atau al-hams. Al-hams adalah mengalirnya nafas misalnya ketika mengucapkan huruf-huruf mahmus, ketika mengucapkan huruf-huruf hams. Jadi sesuatu yang keluar berbarengan dengan pengucapan huruf tersebut yang keluar dari makhrajnya. Itulah yang disebut dengan sifat. Nah. الآن صفات حروف العربية. صفات الحروف العربية يا أستاذ صلاح إما صفات وخلينا نترك هذا التقسيم الآن. خلينا نقول أن صفات الحروف العربية نوعين: صفات لها ضد وصفات ليس لها ضد. صفات لها ضد بمعنى صفة وضدها صفة، والحرف لا بد أن يكون في واحدة منهما. يعني مثلا حرف إما أن يكون مجهور وإما أن يكون مهموس، حرف شديد أو رخو أو بينهما، الحرف مستعلي أو مستفل، وهكذا. هذه صفات لها ضد، كل صفة لها ضد، والحرف إما أن يكون هكذا أو هكذا. وهناك صفات أخرى ليس لها ضد، تأتي في بعض الحروف ولا تأتي في غيرها، مثل القلقلة، تأتي في بعض الحروف ولا تأتي في غيرها وليس لها ضد. مثل الاستطالة، تأتي في الضاد ولا تأتي في غيرها.
مثل التفشي تأتي في الشين ولا تأتي في غيرها وليس لها ضد. إذن فالصفات إما لها ضد وإما ليس لها ضد. الآن سنأخذ القسم الذي هو الأضداد، الذي هو الصفة وضدها، الصفة وعكسها. وهذه 10 صفات، 5 وضدها 5. ولذلك قال صفاتها جهر ورخو مستفل منفتح مصمتة. وضدها والضد قل إذن فهو قال 5 جهر ورخو مستفل منفتح مصمتة، هذه 5. ثم سيبين ضدها، والضد قل ضد هذه الصفات ما سيبينه الآن. أول صفة من الأضداد مهموسها. أول صفة هي الهمس، مهموسها يعني الحروف المهموسة هي الحروف في جملة فحثه شخص سكت. وسنشرح الآن ما معنى الهمس. تفضل يا أستاذ صلاح، طولنا عليك. لا بأس. Baik, berikutnya adalah kita memasuki kepada bab yang bait ke 20 ya, tentang sifat huruf. Saya ingin menjelaskan bahwa sifat huruf itu ada 2. Ada yang sifatun laha diddun wa sifatun laisa laha diddun. Ada sifat yang memiliki lawan, memiliki pasangan, tapi ada juga sifat yang tidak memiliki lawan, tidak memiliki pasangan. Sifat yang memiliki pasangan laha diddun, misalnya hamas ya, al-hamsu lawannya adalah al-jahru, pasangannya dengan al-jahru. Nanti kita akan temukan apa yang disebut dengan al-hamas dan al-jahru. Nanti ada juga yang kedua adalah sifat laisa laha diddun, sifat yang tidak memiliki pasangan. Maksudnya adalah sebuah huruf yang hanya memiliki satu sifat, tetapi sifat tersebut tidak dimiliki di huruf yang lain. Misalnya qalqalah. Qalqalah itu hanya kita temukan dalam huruf-huruf tertentu. Pada huruf yang lain tidak ada lawan dari qalqalah. Atau istitolah atau at-tafashi itu tidak dimiliki oleh huruf yang lain. Tidak ada lawan dari tafashi, tidak ada kebalikan dari tafashi. Berbeda dengan sifat huruf yang memiliki pasangan. Kemudian kita akan berbicara tentang bagian yang pertama, yaitu sifat laha diddun. An-Nazim mengatakan pada bait ke-20, sifatuha jahrun warikhun mustafil munfatihun musmatatun wadiddakul. Pada bait pertama ini atau pada bait ke-20 ini, An-Nazim menyebutkan sifat yang memiliki pasangan itu adalah ada 5. Pertama, jahrun, jahr, kemudian rikhwun, rokhawah, kemudian mustafil, istifal, munfatihun, infitah, musmatatun, dan ismat. Ya, ada 5. Karena dia memiliki lawan, maka lawannya pun ada 5. Wadiddakul, lawannya juga ada 5. Disebutkan pada bait berikutnya, dan itu yang akan kemudian kita bahas. Di antaranya adalah mahmusuha fahassahu syakhsun sakat syadiduha labzu hajid qatin bakat. Itu di antaranya. Yang pertama adalah lawan dari jahr adalah mahmus atau hamas. Berikutnya nanti Syekh akan menjelaskan. نعم. الآن أول صفة هي صفة الهمس، والهمس في لغة العرب يعني الخفاء. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا، يعني صوتا خفيا جدا. وهنا الهمس المقصود به جريان النفس عند النطق بالحرف لضعف صوته بضعف الاعتماد على مخرجه.
واضح؟ فإذا نستطيع أن نقول بشكل آخر أن الهمس معناه ضعف التصويت بالحرف في المخرج لضعف الاعتماد عليه في المخرج فيجري النفس معه. وحروفه 10 هي الفاء والحاء والثاء والهاء والشين والخاء والصاد والسين والكاف والتاء. فإذا سكنا يظهر الهمس فنقول أف، أح، أث، أه، أش، أخ، أص، أس، أك، أت. لو جرب الإنسان كل هذه الحروف يجد أنه ينتهي الصوت ولا يزال الهواء مستمرا، يستمر الهواء بعد انتهاء الصوت، ذلك أن الصوت في المخرج ضعيف فيأتي الهواء فيدفعه أكثر حتى يقوي الحرف. فهذه صفة الهمس، وعكسها الجهر، وسيأتي الآن. نعم تفضل يا أستاذ. Berikutnya adalah saya ingin menjelaskan yang pertama sifat dari huruf yang memiliki lawan itu adalah al-hams, al-hamsu, al-hamsu. Di mana huruf-hurufnya disebutkan pada bait ke-21 itu ada 10. Fahassahu syakhsun sakat. Fa, ha, sa, ha, shin, kha, sod, sin, kaf, dan ta. Itu adalah huruf-huruf hamas. Apa yang disebut dengan al-hamas? Secara bahasa artinya al-khofa. Al-khofa artinya samar. Jadi hamas itu artinya samar. Tadi disampaikan salah satu ayat dari Quran yang misalnya illa hamsan. Artinya sautan khofiyan jiddan. Suara yang sangat samar sekali. Nah, secara istilah dalam ilmu tajwid apa yang disebut dengan al-hamas? Yaitu jarayanun nafas ma'aha li dhafil i'timadi 'alaiha fi makharijiha. Mengalirnya nafas ketika mengucapkan huruf-huruf hamas karena lemahnya huruf tersebut bersandar kepada makhrajnya sehingga suara menjadi samar. Misalnya tadi Syekh mencontohkan pengucapan huruf-huruf hamas tersebut yang 10 dalam kondisi sukun yang diawali dengan hamzah. Af, ah, as, ah, ash, akh, as, ak, at. Jadi ketika mengucapkan huruf-huruf tersebut akan terasa mengalirnya nafas ketika mengucapkan huruf tersebut. Nah. ضد الهمس هو الجهر، والجهر في اللغة العربية هو الإعلان، يجهر بشيء يعني يعلن به، والإظهار. وفي التجويد الجهر معناه قوة التصويت بالحرف لقوة الاعتماد عليه في مخرجه فيمنع جريان النفس معه لقوته وظهوره. وحروف الجهر هي كل الحروف الباقية بعد حروف الهمس. فمثلا القاف، الخاء، لا الخاء لا، الجيم، القاف، الجيم، ماذا؟ الذال، الزاي، مثلا الراء، اللام. كل هذه الحروف مجهورة بمعنى أنها قوية لا يجري النفس معها، فلو وقفت على ال ينتهي الهواء مع انتهاء الصوت، ينتهي النفس مع انتهاء الصوت.
لو قلت أز انتهى النفس مع انتهاء الصوت. لو قلت انتهى النفس مع انتهاء الصوت. لو قلت أق انتهى النفس مع انتهاء القاف. واضح؟ وهكذا. لو قلت ظا أظ انتهى النفس مع انتهاء الصوت. لو قلت أط لو قلت أج كل هذه الحروف انتهى النفس مع انتهاء الصوت، ولذلك هي حروف مجهورة ظاهرة لا تحتاج إلى هواء يجري معها. نعم تفضل يا أستاذ. Berikutnya, lawan dari al-hams adalah al-jahru. Apa yang disebut dengan al-jahru? Lughatan, secara bahasa artinya al-i'lan, informasi. Karena informasi biasanya menjadi nampak. Itu secara bahasa. Adapun secara istilah adalah kuatnya sandaran huruf tersebut kepada makhrajnya sehingga nafas tidak banyak keluar bersama huruf tersebut sehingga bunyi atau suara menjadi tertahan, menjadi tertekan. Misalnya ketika mengucapkan huruf qaf, jim, zal, zai, ra atau huruf-huruf selain dari huruf-huruf hams yang 10 tadi. Huruf-huruf al-jahru itu adalah huruf-huruf, semua huruf selain dari yang 10 huruf yang hams tadi. Itu termasuk adalah huruf-huruf al-jahru. Qaf, jim, zal, zai, ra, lam dan lain sebagainya. Ketika kita mengucapkan huruf yang memiliki sifat al-jahru, misalnya al atau aj, maka berhenti nafas itu di sana berbarengan dengan berhentinya bunyi huruf tersebut. Ketika kita mengucapkan ab, maka berhentilah nafas di sana berbarengan dengan berhentinya bunyi suara tersebut. Naam. نعم. الآن سندخل الصفة الثالثة. يبقى إذن نحن الآن أخذنا الصفتين يا أستاذ صلاح. الهمس ضد الجهر. الصفة الثالثة هي الشدة. شديدها يعني الحروف التي تتصف بصفة الشدة، مجموعة في قوله أجد قطن بكت. 8 حروف: الهمزة والجيم والدال والقاف والطاء والباء والكاف والتاء. هذه حروف شديدة. ما معنى الشدة؟ الشدة هي القوة. وفي التجويد لزوم الحرف موضعه لقوة الاعتماد عليه في المخرج، فيحبس الصوت عن الجريان معه. نستطيع أن نقول حبس الصوت. كنا قبل ذلك يا أستاذ صلاح في الجهر والهمس نقول حبس النفس أو جريان النفس. الآن نقول حبس الصوت عند النطق بالحرف. هذه معنى الشدة، حبس الصوت عند النطق بالحرف لقوة الاعتماد عليه في مخرجه. صوته قوي، فمجرد أن ننطقه نقطع مباشرة. هذا معنى الشدة، وهذا في 8 أحرف. انظر كيف ننطق الهمزة: يأمر يأمر يأمر، هكذا. نقول يجحد يجحد، يدفع يدفع يدفع، يقطع يطبع، يبسط يكتب، يتبع. لاحظ في الكاف والتاء أنه جرى معها النفس فقط،
تقول يك يك يك، لكن صوت الكاف انتهى من أول لحظة. يك يك. الذي يستمر يا أستاذ صلاح الدين هو النفس، هل هذا واضح؟ والهواء مجرد هواء. يك، لكن صوت الكاف انتهى مع أول النطق. وكذلك التاء يتبع يتبع، لا نقول هكذا، لا يمكن. لماذا؟ لأن صوتها قوي، لا يمكن استمرار الصوت. واضح؟ طيب تفضل. Berikutnya huruf ketiga atau sifat yang ketiga. Tadi disebutkan yang pertama adalah al-hamz, yang kedua adalah al-jahru lawannya, dan yang ketiga adalah syiddah. Pada bait ke-21 lanjutan bait tersebut disebutkan syadiduha lafzu ajid qatin bakat. Pada bait ini atau pertengahan bait ini disebutkan bahwa sifat syadid, sifat yang syadid atau syiddah, hurufnya dikumpulkan dalam kalimat ajid qatin bakat. Ada 8 huruf. Hamzah, jim, dal, qaf, to, ba, kaf, dan ta. Itulah yang disebut dengan atau huruf-huruf yang termasuk kepada huruf-huruf yang memiliki sifat syiddah. Apa yang disebut dengan syiddah secara lughah, secara bahasa artinya al-quwwah. Artinya kuat. Kuat. Adapun secara istilah ilmu tajwid adalah kuatnya suara, kuatnya bunyi atau suara dari huruf yang memiliki sifat syiddah disebabkan kuatnya sandaran huruf tersebut kepada makhrajnya, sehingga suara atau bunyi menjadi tertahan. Habsus saut, tertahannya bunyi, tertahannya suara. Kalau tadi hamz dengan al-jahru adalah habsun nafas, tertahannya nafas, udara. Kalau yang sekarang adalah syiddah, habsus saut, tertahannya bunyi. Huruf-hurufnya ada 8, tadi sudah disebutkan. Ketika misalnya contohnya hamzah, ya'muru, tekanannya sangat kuat sekali, qawiyun jiddan, sangat kuat sekali. Kemudian misalnya jim, yajhadu, atau misalnya dal, yadfa'u, yaqta'u, kemudian yabsutu, kemudian yaktubu. Nah, kemudian yang mesti diperhatikan adalah ketika mengucapkan kaf dan ta. Nah, kaf dan ta tadi kita sudah bahas, dia memiliki sifat hamz. Misalnya ada udara yang keluar, itu adalah hamz. Tetapi bunyi kaf dan bunyi ta sudah berhenti di sana. Jadi ketika kita mengucapkan bunyi kaf sudah berhenti, tapi yang keluar itu adalah nafas. Itulah yang disebut dengan hamz. Jadi kaf dan ta tadi secara spesifik Syekh menjelaskan di sana terdapat sifat hamznya, tapi bunyinya sudah berhenti karena saking kuatnya pengucapan bunyi huruf tersebut. Naam. Naam. Wa baina rikhwin wasyadid lin Umar. نحن عرفنا أن الشدة هي عكس الرخاوة. الرخاوة ستكون على عكس الشدة تماما من الصفة التي ذكرناها، لكن بينهما صفة تسمى البينية، يعني ما بين الشدة والرخاوة. قلنا أن الشدة هي حبس الصوت، البينية هي الاعتدال في حبس الصوت، لا هو محبوس تماما ولا هو رخو تماما ولا هو يجري تمام الجريان. لا يكون محبوسا تمام الحبس مثل الشدة ولا يجري تمام الجريان مثل الرخاوة، إنما يعتدل الصوت من جهة الحبس وعدمه في هذه الأحرف الخمسة: لن، عمر، اللام والنون والعين والميم والراء.
فلو قلت هل هي مقطوعة مثل يأمر؟ انظر صوت اللام يأخذ حيزا يطول شيئا نسبيا عن صوت الهمزة. الهمزة تقطع مرة واحدة يا. أما اللام يلعب. أما الهمزة يأمر هكذا. واضح؟ Baik. اللام Berikutnya هكذا من لم يرفع هكذا. فهذه الأحرف تأخذ حيزا نسبيا من الصوت نسبيا ليس مقطوعا مثل الأحرف الشديدة. نعم. Baik, berikutnya adalah lawan dari syiddah. Sebetulnya tadi disebutkan di awal adalah rokhawah ya. Kalau syiddah itu tertahannya suara, kalau rokhawah kebalikannya, yaitu mengalirnya suara. Mengalirnya suara ketika mengucapkan huruf-huruf rokhawah ya. Huruf rokhawah adalah selain dari huruf-huruf syiddah yang 8 tadi, juga selain huruf yang di antara syiddah dan rokhawah. Bainiyah di antara syiddah dan rokhawah. Jadi ada syiddah lawannya rokhawah, ada juga yang di antara syiddah dan rokhawah yang pertengahan atau mutawassithah yang pertengahan ya. Nah, pada bait ke-22 An-Nazim hendak menjelaskan wa baina rikhwin wasyadidi linu'mat. Ada sifat pertengahan antara syiddah dan rokhawah. Kalau syiddah tertahan suara, kalau rokhawah mengalir suara, kalau bainiyah antara rokhawah dan syiddah justru adalah pertengahan. Tidak tertahan suara, tidak terlalu tertahan suara, tapi juga tidak terlalu mengalir suara, artinya pertengahan. Yang pertengahan ini hurufnya ada 5, dikumpulkan dalam kalimat lin umar. Lin umar, lam, nun, ain, mim, dan ro. Bandingkan dengan misalnya contoh hamzah, ya muru, maka akan terasa hamzah itu terasa tertahan bunyi atau suara kita karena syiddah, ya muru. Tapi bandingkan dengan lam misalnya, yal'abu, maka bunyi itu mengalir, tapi tidak terlalu mengalir seperti rokhawah, tapi juga tidak terlalu tertekan seperti syiddah. Itulah yang disebut dengan bainiyah atau pertengahan, atau tawassut atau mutawassithah. Naam. نعم. ضد الشدة الرخاوة، والرخاوة في اللغة العربية تعني اللين. وعندنا في التجويد، في اصطلاح التجويد، هي ضعف لزوم الحرف لموضعه لضعف الاعتماد عليه في المخرج حتى يجري معه الصوت، أو بعبارة أخرى جريان الصوت عند النطق بالحرف لضعف الاعتماد عليه في مخرجه. جريان الصوت عند النطق بالحرف لضعف الاعتماد عليه في مخرجه، فيكون بذلك رخوا، يعني لينا إلى حد ما، وليس شديدا مقطوعا مثل الحروف السابقة. فمثلا الهاء نقول مهتد. انظر إلى الهاء، مهتد. لا نقول مؤتد مثل الهمزة يأمر. لا نقول مؤتد، ليست هكذا، إنما فيها لين نسبي، فيها رخاوة. نقول مهتد. نقول مثلا المس كالذي يتخبطه الشيطان من المس، نقول المسجد ليست مثل يأمر. المسجد ليست مثل يأمر. لو قلنا مثلا يفعل،
يفعل، ليست مثل الحروف الشديدة، وهكذا. وليست أيضا مثل البينية. البينية بين الشدة والرخاوة. فمثلا لو مثلنا لثلاثة أحرف نقول يأمر، هذا حرف شديد. نقول يلعب، يلعب، هذا حرف بيني. نقول يهدي، يهدي، هذا حرف رخو. فهناك فرق في النطق بين الثلاثة. واضح؟ مثلا لو قلنا يطبع وقلنا يضرب، يضرب، يطبع حرف مقطوع، يطأ، يطأ، يطأ. أما الضاد فحرف رخو، يضرب، يضرب، هكذا. نعم يا أستاذ صلاح. Nah, berikutnya adalah tadi disebutkan di bait ke-22 wa baina rikhwin wasyadidi lin Umar. Syekh hendak menjelaskan tentang rokhawah, kebalikan dari syiddah. Lawan dari syiddah adalah rokhawah. Rokhawah itu secara lughah, secara bahasa artinya lin, al-lin, artinya lembut. Jadi secara bahasa rokhawah artinya al-lin, artinya lembut. Adapun secara istilah ilmu tajwid adalah mengalirnya bunyi ketika mengucapkan huruf-huruf yang memiliki sifat rokhawah, mengalirnya suara atau bunyi ketika mengucapkan huruf-huruf yang memiliki sifat rokhawah karena bidhofil i'timad fi makhrajiha, karena lemahnya sandaran kepada makhrajnya, sehingga suara huruf tersebut akan keluar dari mulut kita ketika pengucapan dengan lembut. Misalnya ketika mengucapkan huruf H, muhtadin, muhtadin, dia tidak tertahan, seperti huruf syiddah, tapi dia mengalir bunyinya itu, muhtadin. Atau misalnya al-mas, sin, di sana juga mengalir bunyinya. Dia tidak tertahan seperti syiddah. Atau al-masjidu atau yaf'alu. Cara membedakannya, perhatikan 3 huruf saja. Misalnya ya'muru itu adalah syiddah. Yal'abu itu adalah baini, antara syiddah dan rokhawah. Yal'abu tidak terlalu tertahan, tapi juga tidak terlalu mengalir. Atau ha, yahdi, nah, itu adalah rokhwun atau rokhawah, yang kemudian suara atau bunyi mengalir dengan lembut. Naam. نعم. الآن يجب أن نعلم يا أستاذ صلاح، يجب أن نؤكد أن الجهر معناه حبس النفس، الشدة معناها حبس الصوت، الهمس معناه جريان النفس، والرخاوة معناها جريان الصوت. واضح؟ يجب أن نؤكد على هذا. الحرف قد يجتمع فيه جريان النفس مع جريان الصوت، وقد يكون فيه جريان نفس مع حبس صوت، أو العكس، جريان صوت مع حبس نفس، وهكذا. واضح؟ لكن يجب أن نفرق جيدا بين حبس النفس وحبس الصوت، وجريان النفس وجريان الصوت، وهكذا. Nah, berikutnya saya ingin menjelaskan atau menekankan ya perbedaan. Kalau tadi hamas itu adalah habsun nafsi ya, tertahannya al-jahru itu adalah habsun nafas ya, tertahannya nafas, tertahannya udara, itu jahr ya. Tapi kalau misalnya syiddah itu habsus saut, tertahannya bunyi. Nah, sedangkan rokhawah adalah jaroyan saut, mengalirnya bunyi, mengalirnya udara. Nah, itu perbedaannya. Al-jahru habsun nafas, tertahannya nafas udara. Kemudian syiddah habsus saut, tertahannya bunyi atau suara. Dan rokhawah adalah jaroyan saut, mengalirnya bunyi, mengalirnya suara. Nah. يبقى إذن يا أستاذ صلاح الآن نستطيع أن نجيب على السؤال الدائر في أذهان الجميع.
ماذا عن النسبة الزمنية في أصوات الحروف؟ سيكون الحرف الرخو مثلا هذا زمنه، واضح؟ سيكون الحرف البيني هذا زمنه. سيكون الحرف الشديد هذا زمنه، واضح؟ فالحرف البيني أطول في الزمن، الحرف الرخو أطول في الزمن، يليه في الزمن الحرف البيني، يليه الحرف الشديد. واضح؟ واضح يا أستاذ صلاح؟ Nah, نعم. berikutnya perhatikan ya di antara nazam yang oleh An-Nazim disampaikan terkait dengan bait-bait ini ya. Perhatikan di mana berhentinya penjelasan itu. Bahwa sifat huruf itu huruf-hurufnya terkait misalnya mahmus, perhatikan berhentinya sampai fahassahu syahsun sakat di sana ya. Kemudian berikutnya ada syiddah, huruf-hurufnya adalah yang tadi dikasih garis oleh Syekh. Kemudian yang rohawa, juga kemudian yang baini itu dikasih tanda oleh Syekh sebagai penjelasan batasan-batasan dalam pembahasan kajian kita dalam bait Al-Jazariyah ini. Nah, الصفة التي بعد ذلك هي صفة الاستعلاء، وسبع علو يعني 7 حروف في صفة الاستعلاء هي خص ضغط قذ. حصر يعني حصرت في هذه 7 صفة الاستعلاء. خص ضغط قذ، الخاء والصاد والضاد والغين والطاء والقاف والظاء. الاستعلاء في اللغة يا أستاذ صلاح معناه الارتفاع، استعلى يعني ارتفع، وفي التجويد هو ارتفاع اللسان وبالأخص أقصى اللسان إلى سقف الحنك. ارتفاع اللسان وبالأخص أقصاه يعني آخره إلى سقف الحنك عند النطق بالحرف المستعلي، وهي 7 حروف: الخاء والصاد والضاد والغين والطاء والقاف والظاء. هذه هي الحروف ال7. وعكسه الاستفال، وسنقوله الآن إن شاء الله. تفضل. Berikutnya adalah wasab'u ulwin khussa dhagtin fil hasar. An-Nazim hendak menjelaskan sifat huruf berikutnya adalah yang disebut dengan al-isti'la. Hurufnya ada 7 dikumpulkan dalam kalimat khussa dhagtin fil. Kha, sad, dad, ghin, ta, qaf dan dha. Itu yang disebut dengan huruf-huruf al-isti'la. Secara bahasa, al-isti'la adalah al-irtifa, naik atau terangkat. Adapun secara ilmu tajwid yang disebut dengan al-isti'la adalah irtifa'ul lisan, mengangkatnya lisan, dan yang dimaksud lisan di sini adalah aqsal lisan, pangkal lidah. Jadi terangkatnya pangkal lidah kita ilal hankil a'la, ke langit-langit atas mulut kita. Jadi yang disebut dengan al-isti'la adalah terangkatnya pangkal lidah kita ke langit-langit atap, langit-langit mulut kita. Hurufnya ada 7 tadi sebagaimana disebutkan. Adapun kebalikan atau lawan dari al-isti'la adalah al-istifal. Ini akan kita bahas berikutnya. Nah. عكس صفة الاستعلاء صفة الاستفال. والاستفال معناه الانخفاض في اللغة، معناه الانخفاض أو الانحطاط، وهو انخفاض اللسان عن الحنك الأعلى. اللسان يكون منخفض إلى أسفل في حروف الاستفال، وهي كل الحروف الباقية بعد حروف الاستعلاء، كل الحروف الباقية. مثلا س، لا، ت، ث،
باء، فاء، حاء، وهكذا. كل هذه الحروف مرققة أو مستفلة. الترقيق والتفخيم سنأتي عليه إن شاء الله. كل هذه الحروف مستفلة، ينتج عن الاستعلاء والاستفال التفخيم والترقيق، وهذا سنتكلم عنه لاحقا إن شاء الله تعالى. نعم. Berikutnya adalah lawan dari al-isti'la disebut dengan al-istifal. Al-istifal. Secara bahasa al-istifal adalah al-inkhifad atau al-inhitab, menurun atau merendah. Jadi kalau al-isti'la menaik, terangkat ke atas, sedangkan al-istifal justru adalah menurun. Disebut demikian adalah linhitatil lisan anil hankil a'la, karena menurunnya lidah dari langit-langit atas mulut kita. Jadi posisi pangkal lidah dan lidah kita adalah dalam kondisi ke bawah, tidak terangkat seperti al-isti'la. Adapun huruf-huruf istifal adalah seluruh huruf-huruf selain daripada huruf-huruf isti'la yang jumlahnya 7 tadi. Selain daripada kha, shad, dad, ghin, to, qaf, dan dha. Al-misal misalnya sa, la, ta, ha, dan lain sebagainya. Selain daripada 7 huruf al-isti'la, semuanya memiliki sifat istifal. نعم، ونتوقف هنا إن شاء الله تعالى، والمرة القادمة بإذن الله نستكمل الأبيات. Baik, nampaknya kajian kita sampai di sini. Insya Allah nanti kita lanjutkan bait-bait berikutnya. الآن سيكررون خلفي، سأقول ويكرر الجميع خلفي إن شاء الله. Baik, berikutnya adalah Syekh akan membacakan, kita akan mengikutinya setelah bacaan Syekh. Silakan mikrofonnya untuk dihidupkan. Nah, bab sifat. صفاتها جهر ورخو مستفل. منفتح مصمتة والضد قل. صفاتها جهر ورخو مستفل. منفتح مصمتة والضد قل. مهموسها فحثه شخص سكت. شديدها لفظ أجد قط بكت. وبين رخو والشديد لن عمر. وسبع علو خص ضغط قف حصر. وسبع علو خص ضغط قف حصر. مرة ثانية. باب الصفات. صفاتها جهر ورخو مستفل. منفتح مصمتة والضد قل. مهموسها فحثه شخص سكت. شديدها لفظ أجد قط بكت. وبين رخو والشديد لن عمر. وسبع علو خص ضغط قذ حصر.
وسبع علو خص ضغط حصر. الصار. نعم نعم. الآن نستطيع أن يقرأ البعض. Siapa yang akan membaca? Ukhti Mutmainnah, Yes. silakan. Babus sifat. Sifatuha jahrun warikhun mustafil munfatihun musmatatun wabdiddaqul. Mahmusuha fahathahu syakhsun sakat. Syadiduha lafzu ajid qatin bakat. Wa bayna rikhwin wasyadidi lil umar. Wa sab'u alwin khussadaghin qid hasar. أحسنت يا أختي. نعم. Berikutnya, akhi Mawaridul Fuqaha. Babus sifati. Sifatuha jahrun warihun mustafil munfatihun musmatatun wadiddaqul وضدقل munfatihun musmatatun wadiddaqul. نعم Mahmusuha fahathahu syakhsun sakat. نعم. Syadiduha lafdun ajid qatin bakat. لفظ أجد. Syadiduha lafzu ajin qatin. أجد. Syadiduha lafdun ajid qatin bakat. لفظ أجد. Syadiduha lafzu ajid qatin bakat. نعم Wa baina rikhwin wasyadidi lin umar. Wa نعم sab'un win khussa dawtin kil hasar. نعم. شكرا لك. أحسنت. بارك الله فيك. أعطيني دقيقة فقط يا شيخ صلاح، لحظة أرد على الهاتف. Nah, nampaknya sampai di sini dulu ya bacaannya. Nah, ya Syekh. Assalamualaikum Syekh. Masih bersama kita Syekhnya? Syekh Afwan As-Saud. Assalamualaikum. Sedang nelpon ya, Syekh? Ustaz? Ya. Sedang nelpon sepertinya beliau. Oh ya. نعم معذرة يا أخي، تفضل. أنا استأذنت لكن ربما أنت لم تسمع. تفضل. Afwan. Ya, berikutnya Mawaridul Fuqaha sudah ya? Ukhti dia. Silakan. Babus sifati. Sifatuha jahrun warikhun mustafil munfatihun musmatatun wabdiddaqul. Mahmusuha fahathahu syakhsun sakat. Syadiduha lafzu ajid qatin bakat. Wa baina rikhwin wa syadidi lin umar. Wa sab'u ulwin khussa dawtin qid hasar. ما شاء الله. نعم أحسنت. Ukhti Farisa. Na'am Ustaz. Babus sifati. Sifatuha jahrun warikhun mustafil munfatihun musmatatun wadiddaqul. Mahmusuha fahattahu syakhsun sakat. Syadiduha lafzu ajid qatin bakat. Wa baina rikhwin wasyadidi lin umar. Wa sab'u ulwin علو wa sab'u ulwin khussadaqtin kid hasar. نعم أحسنت يا أختي، بارك الله فيك. Berikutnya Akhi Deva. Sifatuha jahrun warikhun mustafil munfatihun musmatatun wabdiddaqul. Mahmusuha fahathahu syakhsun sakat.
syadiduha lafdhu ajidqatin bakat wa baina rikhwin wasyadidi lin umar wasab'u ulwin khussadin qidh hasar. ما شاء الله أحسنت يا أخي. نعم. Syukran. Ukhti Rita. Na'am Ustaz. Babu sifatil huruf. نعم. Sifatuha jahrun warikhun mustafil munfatihun musmatatun wadidakul mahmusuha fahassahu syakhsun sakat syadiduha lafdu ajidqatin bakat wa baina rikhwin wasyadidi lin umar wa sab'ul win khussadin qid hasar. شكرا يا أختي ما شاء الله بارك الله فيك. Amin. Ukhti Irma. إرما ونختم بها إن شاء الله. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sifat. Sifatuha jahrun warikhun mustafil munfatihun musmatatun wadidakul نعم. mahmusuha fahassahu syakhsun sakat syadiduha lafdu ajidqatin bakat wa baina rikhwin wasyadidi lin umar wa sab'u ulwin khussadin qidh hasar. نعم ما شاء الله ما شاء الله أحسنت يا أختي جزاكم الله خيرا جميعا. أنا أرجو الإخوة أنهم يذاكروا جيدا لأن الصفات ستتراكم على بعضها، ثم إن كان عندهم أسئلة في باب الصفات ينتظروا إلى أن ينتهي الباب، فإذا عجزوا عن فهم شيء يسألوا فيه، لا يسألوا الآن حتى لا يضيعوا الفوائد الآتية إن شاء الله. أريد أن ينتبهوا لما شرحنا اليوم ويذاكروه جيدا، وسنكمل عليه إن شاء الله تعالى، وبعد أن ينتهي الباب يمكن أن نستقبل فيه الأسئلة ونوضح ما تريدون إن شاء الله تعالى. Baik, berikutnya adalah beliau menyampaikan untuk pertanyaan nanti bisa kita laksanakan setelah selesai bab agar pelajarannya menjadi utuh begitu ya. Jadi sekarang kita menyimak atau selesai menyimak kajian ini, silakan untuk diingat, untuk dicamkan oleh kita dengan sebaik-baiknya perbedaan di antara sifat-sifat yang sudah kita bahas seperti yang barusan. Adapun untuk pertanyaan bisa kita sampaikan di bab selesai pembahasan tentang bab sifat ini, nanti insya Allah akan dilaksanakan pertanyaan atau diskusi. Naam ya Syekh. الآن يمكن أن ننتهي إن شاء الله. Naam. جزاكم الله خيرا كثيرا. نسأل الله أن يجعل هذا المجلس المبارك في ميزان حسناتنا أجمعين. نسأل الله أن يهدينا بالقرآن وأن يصلحنا بالقرآن وأن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته. نسأل الله أن يبارك لنا في القرآن العظيم وأن يبارك لنا في أنفسنا وفي أهلنا وفي ذرياتنا وفي أموالنا وفي أعمالنا. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. وإياكم. الله يكرمكم. السلام عليكم. Baik, ikhwan dan akhwat sekalian, kajian kita sudah selesai. Kita tutup dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran Ustaz.